Croeso i Cymru Gorau'r Gorllewin. Fel rhan o hyn, da ni am dewis rhai llefydd dros Cymru. Ni llefydd gorau ni i ddeifio. So yn Ngogledd Cymru dwi am dangos Borth Ysgaden a Porthdinllaen yn fama. A wedyn fydd Lloyd yn mynd â chi lawr i'r Pembrokeshire i dangos llefydd fo. A gobeithio bod yn ydych chi'n mwynhau. Ar ôl deifio anhygoel yn ystod y dydd a nos yn Porth Ysgaden, aethom i'r dwyrain ar hyd Pen Llŷn i'r pentref pysgota bach, sef Porthdinllaen. Mae Porthdinllaen hefyd yn rhywle nes i tyfu fyny, lle nes i teulu lot o fy amser yn snoclo bai y bach ar hyd y pentir. Ond rydyn ni yma am un prif reswm, wedi egiddio dan y tonnau o flaen y pentref ei hun ac y tafarn eiconic Tŷ Coch. Mae un o'r gynefinoedd pwysicaf oddi ar arfordir Cymru, sef Morwellt. Mae Morwellt yn gynefinoedd pwysig a gartref i ystod o amrywiaeth o bywyd môr, ac yn darparu amrywiaeth o wasanaethau ecosystem fel amddiffyn yr arfordir, cynhyrchu ocsigen a cloi carbon. Deifio fama yn y diwrnod ac hefyd yn y nos i weld sut mae'r habitat yn newid pan mae'n y tywyllwch. A hefyd pa species arall da ni'n gallu gweld, oherwydd mae lot yn nhw'n anodd i weld yn y diwrnod. So da ni'n cytu fyny fanna a da ni'n mynd i'r dŵr yn y gwylod. A mae'n lle bas, da ni'n mynd tua 4-5 metr o dŵr. Mae'n lle wych i deifio a da ni'n edrych ymlaen i dangos chi sut mae'n edrych fel pan da chi'n deifio ymysg y Morwellt ei hun a hefyd y pwysigrwydd o habitat. Mae deifio Morwellt yn fel deifio yn wlad arall. Enwedig pan mae dŵr yn glir yn heddiw. Sy'n eich gwyrdd y Morwellt, a wedyn dŵr glas yn ben o. Mae'n gael wych yn ddod. Mae gwledydd Morwellt yn pwysig am amrywiaeth yn eich. Hefyd mae'n gwneud carbon sequestration lle mae'n cymryd y carbon o'r atmosffer. Hefyd mae'n creu ocsigen hefyd yn planhigyn. Mae'n actif fel nursery yw nifer o rhywogaethau commercial such as cod and place. Mae gwell tyfu reproductive shoots bach rwy a heina sydd â hadau wedyn sy'n docio mewn i'r pryd dan efo. Byddwch chi'n gweld mae'n digon o hadau yn y gwely yma sy'n sein da. Mae'n planhigyn difyr, hwn di'r unig planhigyn sy'n tyfu dan dŵr, a dyna'r beth sy'n neud o'n mor special. Yn Cymru, da ni fy 2 species, sef Zostera marina a Zostera noltii. A un da ni'n cael y fama ydy'r Zostera marina, sy'n cael ei tyfu fwy subtidal i cymharu efo'r noltii. Fel rhan o gwaith efo Project Seagrass, maen nhw'n casglu hada, lle maen nhw'n mynd efo nhw y lab, wedi tyfu'r hada allan. A unwaith maen nhw wedi tyfu, maen nhw'n cael eu transportio i safle yn Dale yn Pembrokeshire, lle maen nhw'n cael eu rhoi yn ôl ac yna trio restorio gwely Morwellt lawr y fanna. Mae gwaith gwych, a da ni'n edrych ymlaen i gweld be bydd y canlyniadau y prosiect yn y dyfodol. Hefyd, y tyfu y fama ydy'n invasive seaweed, sef sy'n. Mae hwn efo polyps bach sy'n neud yn siŵr bod yn cadw fyny. Ond hefyd, os da chi'n disturbio fo, mae spores yn mynd yn bob man. Mae hwn yn invasive species sy'n tyfu bob man rwan. Da ni yn chwilio am ychydig bach o species, pipefish, yn wedig y greater a snake.
Wedyn, eich am yna ci mor neu dau. Yn cuddio mewn yma. Mae'r 15 Spine Stickleback yn rhywogaeth a welyn rheolaidd ymysg y Morwellt. A mae ganddyn nhw guddliw perffaith i cuddio ymysg y Morwellt. Da chi'n gallu weld bod yna amrywiol o anemones, snake-locked anemones, ar y dau o Morwellt. Mae'r rhai mewn efo dim lliw, mae'r rhai eraill efo lliw cyrws iawn. A fel coral reefs, mae heina efo algae sy'n helpu creu egni i anifeiliaid. Un o fewn pysgod mwyaf cyffredin ydych chi'n cael yn y Morwellt yw two-spot goby. Fel am fel gweld nhw o ben y Morwellt, yn unwaith hwnnw'n gweld rhywbeth sy'n gallu mynd amdano nhw, bod nhw'n mynd sydd i mewn i cuddio. Chwilio amdano pethau rhwng y Morwellt diwrnod a diwrnod. Mae'n eitha challenge ydyn ni. Ac mae bod yn eich cael fi cuddio mewn iddo. Ond gobeithio tra'n neud o'n y nos, gallu ffeindio fwy o Ceredigiad. Ar ôl aros i'r haul machlin, nath yn baratoi y camrau mwyn deifio'r Morwellt gyda'r nos. Yna dydych chi byth yn gwybod be rydych yn weld yn y Morwellt. Ond, rydym yn wneud o'n ffordd wahanol, gan defnyddio fflwro, sy'n olau ultraviolet sy'n darparu olygfa newydd o dan y dŵr. Mae'r pysgod bach ariannaidd, sef sand smelt, yn cyffredin ymysg y Morwellt. Sy'n un o amryw o flatfishes da chi'n cael ar arfordir Cymru. A maen nhw'n cael eu characterisio hefyd eu spotio oren, neu goch sy'n ei cefn. Da chi'n gweld faint o dda maen nhw'n cuddio ar y tywod. Mae'r flounders yn rhywogaeth o pysgod sydd yn gyffredin ymysg y Morwellt ac ar y tywod o'r amgylch. Fe cei ystod o feintiau wahanol, o oedolion fawr i rhai fach sydd yn cael ei weld yn y dŵr fas. Efo'r plancton yn dod yn agos i'w gola, mae'n hefyd yn dod â'r bobtail squid i mewn i ymosod arnyn nhw. Da chi'n gweld, a maen nhw eisiau cuddio, mae'n edrych sydyn iawn. I maen nhw wedi cael ei dal gyda fa. Mae'r sea scorpions yn un o'r ysglyfaethwyr gorau sydd â cael ymhlith y Morwellt a lawer o riffau. Maen nhw'n ysglyfaethwyr ambush a bydden nhw'n cymryd amrywiaeth o wahanol rhywogaethau'r môr.
Da ni efo'r Morwellt yn y nos, nid y gola UV. Tro gyntaf da ni wedi gwneud hwn ar y Morwellt. Mae llawer rhywogaethau yn creu lliw ffloro o dan UV, a un rhywogaeth sy'n adlewyrchu yn wych yw'r snake locks anemone. Fel da chi'n gweld, mae'n hollol newid y lliw yma mae'n reactio yma i UV lights yma. A mae'n anhygoel i weld sut mae'r gogl yma'n ffeithio nhw. Mae'n reaction sy'n edrych yn mor cool. Mae'n cool i weld pa wahaniaeth mae'r fflwro yn neud ar rhywogaethau, a mae'r rhywogaethau fel corals hefyd yn neud yr un peth yn adlewyrchu lliw fifid iawn. Pan deifio Morwellt, gellir dod o hyd o cŵn môr sy'n gwaheiddu trwy'r Morwellt yn chwilio am y fwyd. Mae'n hefyd posib i weld cŵn môr fach i fewn yn y Morwellt. Roedd yn lwcus i cael ci môr ymysg y Morwellt. A dyna ni'n meddwl wedi bod lwcus i cael un o hein, sef bullheads. Mae hein yn cefndir i'r ci môr o'n hei fwyd. A ni trio beth sy'n digwydd i defnyddio fflwro hein hefyd. Mae yna hefyd rhywogaethau siarcod fel y cŵn môr sydd yn tywynnu o dan gola UV. Dyna mae'n pysgod yn ni'n cael fel arfer yma mewn Ngogledd Cymru. Red Mollet. Mae'n pysgod hyn fel arfer da chi'n ffeindio'n 10 crydoedd. Ond ers y blynyddoedd dwytha mae dŵr di crysu ychydig a da ni'n cael gweld fwy ohonyn nhw. A mae'n pysgod yn hynfer iawn. Ond, da ni'n gweld beth sy'n digwydd pan da ni'n rhoi goleuni yma yna fo. Fel da chi'n gweld, mae'n hollol newid y lliw yma mae'n reactio yma i UV lights yma. A mae'n anhygoel i weld sut mae'r gogl yma'n ffeithio nhw. Mae'n union fel snake locks anemone. Mae'n reaction sy'n edrych yn mor cool. Sy'n mynd deifio y Morwellt yn y nos yn anhygol. Oedd yn ei dan y môr am tua 2 awr a hanner, so mae'n bron 2 o'r gloch yn y bore wan, so oedd lot hwyrach na ni'n meddwl mynd. Ond na gymaint iddyn ni weld trwy'r amser, yn wedi gael y tywod, lle mae tywod a Morwellt yn actually cyfarfod ei gilydd, ond a lot fwy o pysgod yn cuddio fanna, yn wedi gael flatfishes. Ond hefyd oedd yn cool i gweld beth oedd digwydd efo UV, yn wedi gael y Morwellt, lle mae'r Morwellt yn actually mynd yn goch. Doeddwn ni'n actually expectio weld hwnna o gwbl. Ond hefyd o species fel anemones, mae hynna yn mynd yn hollol wyrdd pan mae'r UV arnyn nhw. Ond oedd yn siomedig, oedd ni'n meddwl bydd y ci môr yn actually mynd yn gwyrdd neu chydig bach fwy o lliw yna fo, ond yn anffodus nath o'n weithio. So, na ni gweld os yna'n gallu gwneud efo rhai arall yn seit arall i weld os mae hwnna'n newid hefyd. So, da ni edrych ymlaen a dangos o gymaint o pethau da ni efo ar arfordir Cymru. Yn y bennod nesaf, byddwn mynd lawr i Ne Cymru i plymio safle dyfnaf o ddiwrth lan yng Nghymru, sef Hafan Martin, rhan o'r barth cadwraeth Borth Ysgaden yn Sir Benfro. Ymunwch â ni i ddarganfod fwy am y safle amrywiol hon.